Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ya Rabbi, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Salawatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Giyangkaya kapkalimod tano saya, di tano di kapakatotoona, kapamagendaoay, na miyakalala ini a keped sii sa giyangkoto a manga timbang, katimbanga sii ko manga amal tano, sii ko manga pipiya. Na giyoto i miyaaloy angkoto a pagari tano a kailangan a kapagiikhlasan tano, kapniniatan tano para sii ko Allah. So pakalosod tano sii ko manga poso tano, ginawa tano, giyangkaya kapengadi tano saya sa oman den a i Salasa, na antonaa ini ba na pagikhlasan tano a para sii ko Allah. Aya kapakaoma tano sii na kagiya so Allah. Na aya maana na giyoto i kiyambaloy niyan a mbalasan reka o Allah, simba sii ko Allah. Na giyanan. Giyangkaya kapagontod tano sii na isa den a iya miyakalala a mapiya a khakowa tano. Ha? Ped sa giyangkoto a miyaaloy a pekasirong sa giyangkoto a aras o Allah sii sa alongan a maori sa giyangkoto a den a kasirongan. So Rasulullah na miyaaloy niyan a giyoto a tig iyan a, "Ainal mutajalisina li jalali, al yawma adilluhum fi dhilli, yawma la dhilla illa dhilli." Amay ko maoma so mahshar, na pagipananawag o Allah, angkoto a tig iyan a anda den so manga taw a miyamagontod sa para raken, para ko kadato aken a tig o Allah, kagiya tig iyan so gawii a den a kasirongan, aya di tabiya na so aras aken, na pakasirongen aken siran. Na ilay man oto. Aya maana niyan na giyoto i isa a miyakapiyapiya. Aya bo a kiyakapakalpas tano sii na ba kami saya da ago giyangkaya ari aken. Oway. Na go aya miyakapiyapiya na aden a pekaimbait tano. Oway. Palongoman a kirangan na, opama ka nggaga sakataw a makowa tano na miyatakep. Oway, na makasasapari ka sa giyangkoto a kiyapakaneg iyan sa manga pipiya sa minisabap reka. Kagiya so sabaad na ano oto na di niyan katawan a giyangkaya kapkalimod tano saya. Na giyanan. Go, giya pen a giyangkaya kapakaoma tano saya na miyapteno sa giyangkoto a biyantog o Allah sii ko Qur'an iyan. Aya maana niyan a manga taw a di mamamakineg sa mapiya na pagonotan iyan so miyaneg iyan a mapiya. Alladhina yattabi'unal ahsana, fayattabi'unaha, fayattabi'una ahsana. Na miyakapiyapiya oto. Go giyangkoto a miyaaloy a giyangkaya pagari aken na giyangkaya lagid ai. Na mapekala iyan rekitano a giyangkoto a kalek sii ko Allah. Ha? Idha dhukirallah wajilat qulubuhum. Amay ka miyaaloy kiran so Allah na kalekan a giyangkoto a manga poso iran. Oway. Na aya di tano saya di rogod na giyangkoto a manga ayatan o Allah. Manga sunnah o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na aya maana niyan na isa ini a opama ka kakarga sa cellphone, na pkhakarga nga sii sa kalk sii ko Allah. Oway. Ka kagiya adn a pkhan'g ka sii a manga ayatan o Allah subhanahu wa ta'ala. Na go pd pn sangkoto a miyaaloy niyan a isa ka piyakapakaoma tano sii, na igira miyabatiya rktano so manga ayatan o Allah, na magomarg a giyangkoto a paratiyaya, magomarg a giyangkoto a iman. Ha? Idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Na aya maana niyan na sii tano khasagb. Oway. Na di ba, miyakapiyapiya oto. So sabap roo, pngaloy tano oto ka manga pangoyat tano a bnar sii ko aya maana niyan na manga ginawa tano. So samanaya na aya pmagosayn akn rkano na giyangkaya pd a manga importante sii ko pmakabinasa sii ko manga amal tano. Oway. Ka kagiya amay ko di tano katawan, apiya pn katawan tano na igira na kalilipatan, na ipkoro na aya. Oway. Paganay sii a pkakaid, pkagobar sa giyangkaya manga simba tano, manga pipiya, na giyangkaya kapanakoto sii ko Allah. Al-ishraku billah. Giyangkaya kapanakoto sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyoto i pnamanamaran tano, a ino tano sa ipakaoma, ka kneg tano a giyangkoto a maito mala a kapanakoto. Oway, na kiyapananggilaan tano. So Allah na pitharo iyan a sii ko Nabi a tig iyan a la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Opama bo a tig o Allah, Muhammad, ka miyanakoto ka sii ko Allah na miyalengalengan so amal ka. So aya maana niyan, na giyanan so pinakamaporo a kadosaan, da a lagid iyan na nganan a kapanakoto sii ko Allah. Ngaino, na khalengalengan iyan pn so kiyambaalan ka a manga pipiya, manga simba ngka a manga pipiya, khaobos iyan. Ngaino na giyangkoto a tig o Allah a opama bo ka miyanakoto ka Muhammad na miyaobos, miyalengan. So aya maana niyan na miyanggalbk ka a manga pipiya. Na giyoto i opama na pananggilaan tano o ba tano makapanakoto sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadowa, manga review aya ka katawan tano aya, na giyangkoto a adam muwafaqatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Giyangkoto a kapakanggalbk sa simba, antawa ka manga amalus salih, amay ka di makaroroyon, di makaaayon sii ko minitalingoma o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oway, na giyoto i aya maana niyan na isa a kapiya a giyangkaya di tano saya di kapakapamagendaoway, ka khasowa tano saya a giyangkoto a manga ilmo o Rasul sallallahu alaihi wasallam, so manga sogoan, nago so manga lalangan. Na miyakala angkoto a di tano ron di kinggolalanen ko sogoan, na miyakabager a giyangkoto a kipkhalken tano sa giyangkoto a manga lalangan on. Giyoto i so Rasulullah na miyaaloy niyan go sii sa Qur'an, miyaaloy ron a inta, "Wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu." So minitalingoma rkano, a tig o Allah, o sogo a so Muhammad, na giyoto i kowaa niyo, giyoto i nggalbka niyo. Na so inisapar iyan rkano, na sapar niyo ko manga ginawa niyo. Na giyoto i katharo o Allah. So Rasul sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "Man amila amalan laysa alaihi amruna fahuwa raddun." Sadn a kiyatig o Nabi sa nggalbk sa galbk a da a ba mi ron sogoan, ha, na di oto khatarima. Na giyoto i so manga ulama na tig iran a giyangkoto a bid'ah. Aya maana bid'ah na minibida sii ko agama o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aya maana niyan na miyambago. Oway, a di makaroroyod sa giyangkoto a sogoan o Allah, nago so siyogo iyan a so Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na giyoto i aya miyakapiyapiya a Muslim na giyangkoto a antonaa ini ba na adn a ilmo iyan, oway, ka kiyatokawan iyan so khapakay a nggolawlaan ago so di khapakay a nggolawlaan. Oway, ka ino man a giyangkoto a isa a miyakapanotol na adn a awliya, so minimbasa miyaka-60 ragon, na kasimba bo inisibay niyan, na sabap roo na piyakambarakat o Allah a giyangkoto a kiyabaloy niyan a salih, awliya, na igira man oto adn a piyakipamolongan on, na pkapiyaan o Allah. Mandi di kiyatokawan sa dalm a ingd. Na piyangowit on a giyangkaya pngasasakit. Taman sa so wata o dato a babay a mataid a pkhasakit na inowit on. Na so kiyawita iran on, na tig iran a sayan rka dn. Oway, ka para adn mapiyapiya a giyangkaya sakit iyan. Na tiyarima a giyangkoto a awliya. Na mandi di sabap sa aya ikatlo iran na so shaytan. Na miyagogo o shaytan, na miyanggolawla niyan a giyangkoto a kasopakan, kiyasinaan iyan. Oway. Na sabap roo, pakagaan ta so totol, na aya mala a kiyasabapan roo, na da a katao niyan ko agama. Ka o adn a katao niyan sii ko agama, na so agama na hiyaram iyan so kna ba ngka mahram, a ba kano di, aya maana niyan na di itoona a da a pd iyo. Oway. Na giyoto i sabap a aya miyakapiyapiya na giyangkoto a adn a ilmo iyan. Na pananggilaan tano anan a giyangkanan a da a ba on order o agama, na oba tano manggolawla. Oway ka miyapd sa giyangkoto a antonaa ini ba na di khatarima. Oway. Kailangan a misongkad sa giyangkaya agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Ikatlo a pd a pkhakaid sa giyangkaya manga amal tano a manga pipiya, na giyangkoto a miyaaloy pn angkaya pagari tano a adamul ikhlas ma'an niyyah. Giyangkoto a amay ko mapapas rka a giyangkoto a kapniyati ko galbk ago kapagikhlasi ron a para sii ko Allah. Na aya miyakapiyapiya a Muslim na mapagoyagoyag iyan anan sii ko ginawa niyan. Sa giyangkaya poso iyan a oman dn i pnggalbkn iyan. Oway, ptharoon iyan antawaa ka pniyatn iyan, na kapagikhlasan iyan na para sii ko Allah. Ngkaino, na adn mabaloy a simba. Oway. Ka opama ka di on maadn so ikhlas, kiyapniyati ron na para sii ko Allah, na da a bali niyan, useless. Oway. Na kano gono kiyarasay ngka on. Na giyoto i aya maana na ikatlo na kailangan a kapagikhlasan tano so manga galbk tano, ka o di magiyoto na da a bali niyan. Miyabinasa niyan a giyangkoto a pinggalbk ka a amal. Ngkaino na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitharo iyan a so Allah na mimataan so Allah. A tig iyan a, "Innallaha azza wa jal la yaqbalu min amalin illa kana lahu khalisan wabtughiya bihi wajhahu." Mataan a so Allah a maporo na di niyan tarimaan so galbk, aya di tabiya na miyaadn angkoto a galbk a ikhlas nago tontot sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. So aya maana niyan na aya kiyanggalbka nga roo na ikhlas a para bo sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Da a salakaw. Na giyoto i aya maana niyan na katarimaa on o Allah. So Allah na miyaaloy niyan sii sa Qur'an, tig iyan a, "Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura." Italingoma ami, a tig o Allah, so miyanggalbk o oripn o Allah, na mbaloyin ami a lagid o kolpong a miyasogatan dowa a da dn a ba niyan on saporoni. Oway. Da a ba niyan on timoi. Na giyoto so galbk a da kapagikhlasi sii ko Allah. Makaoma ka sa alongan a maori, na pkiilay rka o Allah a giyangkoto a manga galbk a miyadakdakl, miyakadiyandiyang, manga ala. Aya maana niyan na da ngka oto kapagikhlasi a para sii ko Allah. Na mailay ngka, na khasogatan do, na da dn a ba nga on sagaporoni. Aya maana niyan na miyapokas ko kakhapd iyan ko katimbanga, ko aya maana niyan na khapd ko manga amal ka timbangan sa giyangkoto a mizanullahi sii sa alongan a maori. Oway. Na giyanan i opama na maadn on a giyangkoto a kaikhlas. Maoyagoyag sa giyangkaya maana niyan a manga poso tano. So amay ko adn a pinggalbk tano a kiyalipatan ka on o ba ka miyagikhlas a para sii ko Allah, na pniyati ngka. Giya i na paradn sii ko Allah. Oway. Na waraan a manosiya, pkhawaswasan a shaytan. Na amay ko pkhaponason oto, na ponasa ngka on man sa pakasoya ngka on a rk aya o Allah. Aw ko ono na pkhatago ko poso ka na khadn on a giyangkoto a kapakiilaylayin, kapakin'gn'gn. Na anda dn i kagdam angka ko ginawa ngka a makalosod on oto, na tig a katan so waswas o shaytan. Na awakasan, giya i na rk aya o Allah. Rk aya o Allah, ikhlas aya para sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya maana niyan na giyoto i kibolong on. Ka manga manosiya tano a pkhalosodan a giyangkaya shaytan. Oway. Na amay pman ka taman i poon sa poonan na taman dn sa kaposan, miyapasad so galbk ka na da dn a niyat on, ikhlas on na para sii ko Allah. Na giyanan bo. Khailay ngka angkoto a balas iyan a miyakalala, madakl, ogaid na di kiyamo, di khapd sa giyangkoto a manga amal ka a kiyapagikhlasan ka, kiyapniyatan ka a para sii ko Allah, a timbangn sa giyangkoto a timbangan o Allah sii sa alongan a maori. Ikapat a pd a pkabinasa sa giyangkaya manga galbk tano, manga amal tano a manga pipiya, na giyangkoto a pinggalbk ka so shay, odi na lagid a ibarat na miyakaoma ka saya. Ka aya sabap iyan na tig ka kaiki a kibida ako a sakn bo i da san makaoma. Bbndar i tharo a giyangkaya manga taw a sakn na paganay ron na di ako makiroroyodn. Ikadowa na di ako mapaparatiyaya sii ko Allah. Oway. Sa aya bo a miniyoma ngka na angkoto a kapakiilaylay na o ba iran gomiraw. Kna ba para sii ko Allah a kiyapakaoma ngka sii. Oway. Ka kagiya giyangkoto a salakaw. Na opama ka giyoto na alinan ka sa aya dn a pniyatn ka na para ini rk o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkoto a balas iyan na pkhababayaan ka. Oway. Na igira man oto a pkhatagoon a giyangkoto a riya, kapakiilaylayin, was sum'ah, na go giyangkoto a kapakin'gn'gn, na ponasan ka on oto. Oway, ponasan ka on oto ka giyoto so waswas o shaytan. Oway. Na ilay niyo man a giyangkaya katharo o Allah, hadith, tig iyan a, yaqulullahu azza wa jalla yawmal qiyamah, idha jazal ibad bi a'malihim, idhhabu ilal ladhina kuntum tura'una fid dunya, fanzuru hal tajiduna indahumul jaza. Kagiya ptharoon o Allah ko manga taw a ramig siran bo miyatay na sii siran miyatay sangkoto a kapakiilaylayin na kapakin'gn'gn. Oway. A ptharoon o Allah a maporo sa alongan a maori, sii ko kapamalas o Allah sii ko manga oripn iyan. Na tig iyan a song kano ko siran oto a miyaadn kano a ppakiilay niyo kiran a giyangkoto a manga galbk iyo sii sa giyangkaya doniya. Na ilaya niyo o ino adn a khakowa niyo kiran a balas. Na antonaa i khakowa ngka a balas a giyangkoto a kowa? Lagid o ibarat o mayor. Na aya dn a kalilid a di ngka di kapakanggalbk sii ko manga simbangan a pantag ki mayor, odi na pantag ki giraw. Na tig o Allah a song ka on. Kowa ngka on i balas. Ka da a kibalas rka o Allah, ka kagiya kna ba para sii ko Allah. Oway. Na giyoto i aya maana niyan. Na sktano, na manga manosiya tano, kalosotan tano o shaytan, Iblis, na igira na kagdam tanan sii ko ginawa ta a giyangkanan a kapakiilaylayin, nago kapakin'gn'gn. Oway. Na ponasn tano ron. Oway. Sa aya ipsambi tano ron a giyangkoto a para dn sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ikalima a pkakaid sa giyangkaya manga amal tano na giyangkaya al-hasad. Miyakalala ini a salikot o shaytan, odi na litag iyan. Miyakalbolbod on kalitagan so oripn o Allah. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "Iyyakumul hasad, fa innal hasada ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab." Pananggilai niyo dn, a tig o Rasulullah, so kapakasiig. Ka mataan-mataan a giyangkanan a kapakasiig na pkn iyan so manga pipiya a galbk ka, sa lagid dn o kapkn o apoy sii ko mabag a itagon. Aya maana niyan na miyagnggnn a kapkhapoposan iyan sa giyangkoto a itagon. Oway. Na lagid anan, go pn anan maoyag sii ko ginawa ta a ba bo miyakakowa si pagari ngka sa mapiya na siniig ka. Miyailay ngka a malo miniporo sii ko kapagilmo, sii ko antonaa ini ba na pananamokan, sii ko kambobowalay, sii ko kambabawata. Na aya maana niyan na siniig ka, na miyapeligro so amal ka a mapiya. Ngkaino? Na pkn iyan sa lagid o kapkn o apoy ko mabag a itagon. Aya maana niyan na khapakay a da miyalambar ka. Oway. Na manosiya tano na pkhagdam tano anan. Na oman ka dn anan magdam na poon a sangaw na mikopn ika. Tig ka kataya pman so inisapar o Rasulullah. Awakasan, kapakasiig. Oway, sa aya misambir ka na mababaya ka sa giyangkoto a kiyapakakowa o pagari ngka sa mapiya. Oway, mababaya ka kagiya oto i mu'min a makakowa so pagari niyan sa mapiya, na pmabrok niyan, kongrat niyan, khababaya. Kna ba opama na siign iyan. Aya mala a kasiig na hiqd, sa taman sa ibono ka on, odi na tig ka a pangni ta a madaanan. Kabinasaan. Na giyanan, na pkhagdam tano anan sii ko manga ginawa tano. Oway. Ka so tig iran na ba tano ari iniraman, ino, tonaa oto. Oway. Aya maana niyan na di ta dn kasoldan a saitan. Na pkhalosodan tano niyan. Na aya bolong-bolong o Islam, na pkowaan ka on. Pkaalisan ka. Ka adn a sakataw a mapiya i paratiyaya na piyanamangkrakod na tig iyan a madarakn sa tito-tito a kapakada, na da a kiya tig iyan ka adn oto na slim pman sa salakaw a kolor. Na bonoon akn oman na slim pman sa salakaw a kolor. Na giyoto dn i miyasowa iyan, a oman akn a tig iyan magdam sa salakaw a bontal iyan, na bonoon akn. Sa aya maana niyan na ibono iyan on, na giyangkoto a kapakadaan iyan on, sa isambi iyan on a giyangkoto opama na totolan o agama Islam. Aya maana niyan na mapiya. Na pananggilaan tano anan, ka khakaykaydan a giyangkoto aya maana niyan na amal tano, aya maana niyan na manga pipiya. Ikanm a pkaangga sii ko aya maana niyan na manga amal tano a manga pipiya, na giyangkaya hadis a tig iyan a, "Tu'radul a'mal fi kulli ithninin wa khamis, fayaghfirullahu li kulli imri'in la yushriku billahi shay'a illa imra'an kanat bainahu wa baina akhihi shahna'un, fayaqulu utruku hadaini hatta yastaliha." Na pkhagdam tano pn aya. Ipoporo so langolangowan o amal sa langit sii ko oman dn i Isnin ago Khamis. Na so Allah na prilaan iyan so langolangowan o miyaratiyaya a giyangkoto a manga taw na da iran panakoton so Allah sa giyangkoto a pito gawii. Na aya bo a tiyabiya on o Allah a di karilaan, na giyangkoto a miyaadn ko pagltan o dowa kataw, ibarat o tonganay a mbolayoka, a giyangkoto aya maana niyan na ratm. Ha? Na aya pitharo o Allah, na bgakn iyo a giyangkanan a dowa kataw. So amal iran na khalangalang sa giyangkaya pagltan a langit ago lopa. Di kilosod. Oway. Di khawit sii sa aya maana niyan na langit. Sa taman a tig o Allah sa di siran magompiyai. Na aya maana niyan, na giyangkoto a dowa kataw na amay ka di siran dn magompiyai, na giyoto dn i masosowa iyan na so amal iran a mapiya na maalangalang sa giyangkaya maana niyan na alang manaot. Oway. Na aya maana na miyadili so amal ka. Da roo misorat na aya pd-goro na go pn ka bo dn maoma a kapatay. Na giyoto i aya miyakapiyapiya na giyangkoto a antonaa ini ba na karilai ngka, ka maapi ngka sa giyangkoto a pagari ngka. Oway. Kagiya oto i miyakapiyapiya a mu'min. Aya maana niyan na mlagid o pimbabaan ka niyan, antawaa a kada ka ska i makabbnar, na maap angka on dn oto. Oway. Na salakaw dn man o ba skaniyan i di maap, ka miyapokas ka on. Miyada so kaalangalang angkoto a rk ka sa giyangkaya pagltan a langit. Oway. Na toroon o Allah. Oway, ka pangnin ta a di mo makapatay sa giyangkoto a lagid oto opama na masa. Na giyanan i aya maana niyan na manga importante a piyangaloy tano a pkaangga ko manga amalus salih, odi na giyangkoto a manga pd iyan na kabinasaan iyan a giyangkoto a aya maana niyan na miyanggalbk tano a antonaa ini ba na manga pipiya, pangnin tano sii ko Allah. Aya maana niyan na pakambarakat niyan a giyangkaya kapangadi tano saya a oman dn pito gawii sa ba niyan dn pphagomanomani so aya maana niyan na paratiyaya tano, na go so manga kadakl tano. Oway. Ka aya mimbarakat na paganay ron na di maalin o aya bo a kadakl tano sii na 10, na 10 dn sii 10, ogaid na di mambo khada. Baraka oto a opama na kiyabtowan sa mimbarakat. Na aya barakat a sobra roo sa kapiya, na mimbarakat a pgoman-pgoman. Annama, pgto. Oway, opama ka kayo, pgomanan. Na giyoto i sabap a miyakapiyapiya na kowit tano aki so manga pagari tano. Oway, sa aya maana niyan na o ba bo pkatalingoma sii sa giyangkaya lagid ai, ka pira dn ari, timo ari ako ya 2 ka oras o. Odi na kasobraan. Oway, na aya maana niyan na miyapd oto sa giyangkoto a opama na balas a miyakowa ngka. Oway, a kapakay a pakasirong ka o Allah sii sa giyangkoto a oras iyan sangkoto a da a kasirongan. Na sabap roo, balabalasan kano o Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.